But straightway Jesus spake unto them, saying, Be of good cheer, it is I, be not afraid. May God bless you. Amen. Nima sela isuanan ma ni abetangala. Tlamuang takin omru kema kani alom lausu atia. Tlamuang takin kan omang isua alo niya kan lau lovang. Lalpan malsawm se rawh se. Amen.